Vamos, Evelyn, sí, hay que hacer eso, Evelyn. El tema es que esa madera se va a prender fuego enseguida. Che, no puedo creer que haya prendido tan bien. ¿Cómo hiciste? ¿Viste? Ahí cayó la imagen de la victoria. Te estoy filmando. No, no puedo, te está filmando. Mamá, a mí que estoy soplando, boluda. Se apaga, loco. Se apaga. Che, ¿alguien trajo alcohol? El fuego. ¡Desodorante! ¿Desodorante? No, me cagaste el fuego. ¿Qué hiciste, Gerardo? ¿Le tiro desodorante? Me cagó el fuego.